Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan mendengarkan kisah-kisah tentang orang-orang yang sukses, orang-orang yang diridhai oleh Allah SWT, orang-orang yang dicintai oleh Allah SWT, yaitu para nabi dan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka telah diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala baik di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen, share dan konten ini. Kisah seorang lelaki Ansar dikeluarkan oleh Muslim dan yang lainnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Katanya, seorang lelaki datang menemui Rasulullah SAW dan berkata, "Aku benar-benar dalam kesusahan." Rasulullah SAW pun mengirim seseorang pergi menemui beberapa orang isterinya. Salah seorang dari mereka berkata, "Demi Dia yang mengutusmu dengan agama yang hak, aku tidak mempunyai apa-apa kecuali air." Kemudian utusan itu pergi kepada isteri yang lain. Ia juga menjawab sebagaimana jawapan isteri yang pertama, sehingga semua istrinya berkata dengan kata-kata yang sama, Demi Dia yang mengutusmu dengan agama yang hak, aku tidak mempunyai apa-apa selain air dingin." Rasulullah SAW pun bersabda, "Siapakah yang akan menerima lelaki ini sebagai tamu? Allah akan merahmatinya." Maka seorang lelaki Ansar bangun sambil berkata, "Aku ya Rasulullah." Lelaki itu pun membawa tamunya ke kemahnya dan berkata kepada istrinya, "Adakah kamu mempunyai sesuatu untuk dimakan?" Istrinya menjawab, "Tidak, kecuali makanan untuk anak kecil kita." Lelaki itu berkata kepada istrinya, "Cobalah layani mereka dengan sesuatu yang dapat menarik perhatiannya dari makanan. Kemudian tidurkanlah. Apabila tamu kita masuk, padamkanlah lampu dan kita berpura-pura makan." Di dalam riwayat yang lain, ketika mereka hampir makan, bangunlah kamu berpura-pura membetulkan lampu lalu memadamkannya. Perawi mengatakan bahawa mereka pun duduk menghadapi hidangan itu. Tamu-tamu itu makan sedangkan kedua suami isteri itu menghabiskan waktu malam itu dengan kelaparan. Keesokan harinya mereka pergi menemui Rasulullah SAW. Lalu baginda SAW bersabda kepada mereka, "Sesungguhnya Allah telah kagum dengan perbuatanmu berdua kepada tamu-tamu kamu semalam." Dalam riwayat lain terdapat tambahan, maka turunlah ayat berikut yang artinya, "Dan mereka mengutamakan orang-orang muhajirin atas diri mereka sendiri, sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka berikan itu." Quran Surah Al-Asyar ayat 9. Sebagaimana dalam At-Targhib dikeluarkan juga oleh Al-Bukhari dan An-Nasai, di dalam riwayat Muslim dikatakan, nama lelaki yang bertamu itu adalah Abu Talhah radhiyallahu anhu. Sebagaimana juga dalam tafsir Ibnu Katsir di dalam riwayat At-Tabrani, lelaki itu bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu sebagaimana dalam Fathul Bari. Kisah kepala kambing dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Satu kepala kambing yang telah disembelih telah dikirim dari satu rumah ke satu rumah yang lain, sehingga kepala kambing itu akhirnya sampai kepada 7 buah rumah. Setiap kali dikirim ke sebuah rumah, tuan rumah sahabat itu memberikannya kepada tetangganya kerana berpendapat bahawa tetangganya itu lebih memerlukannya dari keluarganya. Begitulah seterusnya dari setiap rumah yang dikirim. Kisah orang yang memberi utang dikeluarkan oleh Ahmad, Al-Bagawi dan Al-Hakim dari Anas radhiyallahu bahawa seorang lelaki berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, sesungguhnya si fulan mempunyai sebatang pohon kurma dan aku memerlukan batang kurmanya untuk menyokong tembokku. Maka perintahkanlah ia agar memberiku batang kurma itu untuk menyokong tembokku dengannya." Rasulullah SAW bersabda kepada pemilik pohon kurma itu,
berikanlah kepadanya dengan ganjaran sebatang pohon di dalam surga. Tetapi lelaki itu menolak melakukannya. Abu Dahda radhiyallahu anhu menemui lelaki itu dan berkata kepadanya, "Juallah kepadaku pohon kurmamu ini ditukar dengan kebunku." Lelaki itu setuju dengan saran Abu Dahda radhiyallahu anhu. Kemudian Abu Dahda pun datang menemui Rasulullah SAW dan berkata kepadanya, "Ya Rasulullah, aku telah membeli pohon kurma itu dari pemiliknya yang ditukar dengan kebunku. Oleh itu, berikanlah pohon kurma itu kepada orang yang memerlukannya. Aku menyerahkannya kepadamu." Rasulullah SAW pun bersabda, "Berapa banyak gugus buah kurma yang terdapat pada pohon yang dimiliki oleh Abu Dahda, itulah yang akan dimilikinya di dalam surga." Rasulullah SAW mengulang kata-katanya itu beberapa kali. Abu Dahda pun pulang menemui istrinya dan berkata kepadanya, "Ya Ummu Dahda, keluarlah dari kebun ini kerana sesungguhnya aku telah menukarnya dengan sebuah pohon kurma di dalam surga." Ummu Dahda pun berkata, "Satu penjualan yang menguntungkan," atau ia berkata dengan perkataan yang serupa dengan itu. Dikeluarkan juga oleh Al-Hasaimi yang diriwayatkan oleh Ahmad, At-Tabrani dan perawi-perawi mereka semuanya sahih. Di dalam riwayat Abu Ya'la dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, tatkala ayat berikut ini diturunkan yang artinya, "Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah, pinjaman yang baik, menafkahkan hartanya di jalan Allah, maka Allah akan melipat gandakan pembayarannya kepadanya dengan lipat ganda yang banyak. Dan Allah menyempitkan dan melapangkan rezeki, dan kepadanya lah kamu dikembalikan." Quran Surah Al-Baqarah ayat 245. Abu Dahda radhiyallahu anhu pun berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, Allah mau berutang dengan kita?" Jawab Rasulullah SAW, "Ya wahai Abu Dahda." Abu Dahda berkata, "Ulurkanlah tanganmu." Abu Dahda pun memegang tangan Rasulullah SAW sambil berkata, "Aku memberikan utang kepada Rabbku dengan kebunku." Kebunnya mempunyai 100 batang pohon kurma. Ia pun pulang ke kebunnya dan berkata kepada isteri dan keluarganya yang ada di situ, "Ya Ummu Dahda." Istrinya menjawab, "Labaik." Abu Dahda pun berkata, "Ya Ummu Dahda, keluarlah kamu dari kebun ini. Aku telah memberikannya sebagai pinjaman kepada Rabbku." Kata Al-Haisami, hadis ini telah diriwayatkan oleh Abu Ya'la dan At-Tabrani dan perawinya sahih. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Mudah di dalam Al-Isbah, Ibnu Hatim, sebagaimana dalam tafsir Ibnu Katsir. Kisah tentang pembelanjaan di jalan Allah, di jalan Islam, dikeluarkan oleh Ahmad dari Anas radhiyallahu anhu katanya, telah menjadi kebiasaan dan sifat Rasulullah SAW di mana tiada seorang pun yang meminta sesuatu darinya atas nama agama Islam, maka baginda sallallahu alaihi wasallam akan memberikannya. Pada suatu waktu, seorang lelaki datang menemui Rasulullah SAW, maka Rasulullah SAW memerintahkan supaya kepada lelaki itu diberikan kambing-kambing yang memenuhi lembah di antara dua gunung sebagai sedekah. Kemudian lelaki itu kembali kepada kaumnya dan berkata, "Ya kaumku, Islamlah kamu kerana Muhammad akan memberikan harta yang tidak akan mendatangkan ketakutan lagi kepadamu terhadap kefakiran." Dan ditambahkan dalam satu riwayat, jika terdapat seorang lelaki yang datang kepada Rasulullah SAW yang menginginkan dunia kerana tarbiyah Rasulullah SAW, maka belum lagi petang menjelang lelaki itu akan lebih mencintai agamanya dari dunia dan segala isinya. Dikeluarkan juga oleh Muslim dari Anas radhiyallahu anhu di dalam riwayat At-Tabrani dari Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki Arab Badui datang menemui Rasulullah SAW dan meminta baginda sallallahu alaihi wasallam memberikan sepetak tanah yang terletak di antara dua buah gunung. Kemudian Rasulullah SAW memberikan tanah itu kepadanya. Lelaki itu pun memeluk agama Islam dan kembali menemui kaumnya.
Ia berkata kepada kaumnya, Islamlah kamu. Aku telah datang dari seorang lelaki yang telah memberikan satu hadiah yang tidak akan menakutkan penerimaannya dari kefakiran lagi. Telah dikemukakan sebelumnya kisah Islamnya Safwan bin Umayyah ketika Rasulullah SAW melewati sekumpulan kambing gembalaan dan Safwan turut bersama Rasulullah SAW. Safwan melihat ke arah gerombolan kambing-kambing itu yang memenuhi lembah dan penglihatannya terpaku kepada kumpulan kambing-kambing itu. Rasulullah SAW mengejutkan dari lamunannya, Ya Abu Wahab, lembah ini membuatmu terpesona. Jawab Safwan, Ya. Rasulullah SAW bersabda, lembah dan apa yang ada padanya adalah milik kamu. Maka Safwan pun berkata, tiada seorang pun yang secara sukarela melakukan yang demikian kecuali seorang Nabi. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba dan pesuruhnya. Ia kemudian memeluk agama Islam saat itu juga. Dikeluarkan juga oleh Al-Waqidi dan Ibnu Asakir dari Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu sebagaimana dalam Al-Kanz. Alhamdulillah, itulah kisah tentang Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita dan kita berniat untuk mengamalkan dan menyampaikannya kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.